Y Él es el que nos trae para poder alimentarnos así de su Espíritu, por la palabra la cual recibimos mediante los siervos, también esa palabra que pueda llegar hacia nuestros corazones y dar la calma y la paz en situaciones o dificultades que estemos pasando. Por eso, solo por Jesucristo podemos hallar la paz verdadera. Siempre miremos a Él en cualquier situación. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario bautista, el himno número 98. Himno 98, hay una fuente sin igual. Hay una fuente sin igual de sangre de Manuel, en donde lava cada cual las manchas que hay en él. Se sumerge en él, que se sumerge en él. Donde lava cada cual las manchas que hay en él. El malhechor se convirtió, clavado en una cruz, y vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús, Jesús. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús. Y yo también mi pobre allí logré lavar. La gloria de su gran poder en el salsar, me gozo en el salsar, me gozo salsar. La gloria de su eterna fuente carmesí, raudal de puro amor, se lavará por siempre ti el pueblo del Señor, el pueblo del Señor, el pueblo del Señor. Se lavará por siempre en ti el pueblo del Señor. El malhechor se convirtió clavado en la cruz y vio la fuente y se lavó creyendo en Jesús. Él vio la fuente y se lavó creyendo en Jesús. Y yo también, mi pobre ser, allí logré lavar la gloria de su gran poder. Me gozo en dar, me gozo en ensalzar. La gloria de su gran poder, me gozo en ensalzar. Realmente por Jesucristo hemos recibido la salvación, el cual hizo en la cruz por cada uno de nosotros, dándonos así la salvación. Solamente por Él hemos recibido la vida eterna. Y este tiempo podemos decir que por Él Somos justos, santos y perfectos, porque Él así también dio su vida por nosotros, muriendo en vez de nosotros. Por eso recibimos esa salvación tan preciosa, la cual Él hizo por nosotros. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 474. Himno 474, he decidido seguir a Cristo. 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 No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Jesucristo con su sacrificio nos ha dado una nueva vida, la cual es digna para poder avanzar conforme al Evangelio. Nos ha dado la felicidad, el amor, para estar siempre agradecidos con Él. Regalos invaluables, los cuales nos dan la esperanza para poder seguir en este tiempo, cuando tenemos que ir a predicar a las naciones. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 373. Himno 373, buscad primero. Buscad primero el reino de Dios y su perfecta justicia, y lo demás añadido será. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. No solo de pan el hombre vivirá, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Pedid, pedid y os dará. Buscad y hallaréis. Llamad, llamad y la puerta se abrirá. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Buscad y se os dará. Tocad y se abrirá la puerta, dice también, ¿no? Su palabra. Realmente, buscando en Jesucristo hemos encontrado la paz y la felicidad verdadera. Y realmente por Él tenemos esa verdadera paz y ese verdadero amor. Reconocer a Cristo en todo nuestro caminar, en nuestro diario vivir, es muy importante. Así sean situaciones que estemos pasando difíciles, es porque también Él nos lo permite, para poder ver a Él, para poder reconocerle. También en las situaciones buenas, pero incluso ahí también es muy bueno el poder ver y reconocer a Él, recibir esa bendición la cual Dios nos da como algo para poder seguir avanzando y seguir adelante. También así mandamos saludos a los hermanos que se sintonizan mediante las redes sociales, mediante Facebook, YouTube, con el nombre de Misión Buenas Nuevas La Paz, Misión Buenas Nuevas Bolivia, y también pueden escuchar y las actividades que se tienen en la iglesia. También saludamos a los hermanos que nos escuchan mediante Radio Jerusalén, la emisora a la cual está las 24 horas con cada uno de nosotros, escuchando la palabra de los siervos, la cual viene directa para nuestros corazones. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 409. Himno 409, Oh, qué amigo nos es Cristo. Perdón. Himno 477. Himno 477, paz, paz, cuán dulce paz. En el seno de mi alma una dulce quietud se difunde inundando mi ser, una calma infinita que solo podrán los amados de Dios comprender. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Qué tesoro yo tengo en la paz que me dio y en el fondo del alma de sal, tan segura que nadie quitarla podrá, mientras mis años pasan. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor. cesar yo medito en aquella ciudad, do el autor de la paz he de ver, y en el que el himno canta de su paz nada más ha de ser. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Alma triste que en rudo conflicto te ves, sola y débil tu senda seguir. Haz de Cristo tu amigo, pues fiel siempre es. Paz tú podrás recibir. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Esa paz que solo Jesucristo nos puede dar, ese amor el cual nos puede brindar para poder avanzar. ¿Qué tesoro yo tengo en la paz en la paz que me dio? Y en el fondo de mi alma ha de estar, tan segura que nadie quitarla mientras miro los años pasar. Sin cesar, yo medito en aquella ciudad, do el autor de la paz he de ver, y en que el himno más dulce que habré de cantar, de su paz nada más ha de ser. Solo por Cristo tenemos esa paz y esa tranquilidad en nuestro corazón. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 23. Perdón, himno 26, Castillo fuerte es nuestro Dios. Castillo fuerte es nuestro Dios, defensa y buen escudo. Con su poder nos librará en todo trance agudo. Con furia y con afán, acósanos Satán, por armas deja ver astucia y gran poder, cual él no hay en la tierra. Nuestro valor es nada aquí, con él es perdido. Mas con nosotros lucha de Dios el escogido. Es nuestro Rey Jesús, el que venció en la cruz, Señor y Salvador, y siendo el solo Dios, Él triunfa en la batalla. Y si demonios miles están pronto a devorarnos, no tememos porque Dios sabrá cómo pararnos. Que muestre su vigor, Satán y su furor, dañarnos no podrá, pues condenado es ya por la palabra santa. Esa palabra del Señor que el mundo no apetece. Por el Espíritu de muy firme permanece. Nos pueden despojar de nombre hogar, el cuerpo destruir, mas siempre ha de existir de Dios el reino eterno. Amén. Aunque pasen los cielos y la tierra, su palabra no pasará. Y Él nos tiene como sus hijos, nos cuida como la niña de sus ojos. Solamente en Él podemos encontrar la paz y el refugio ante cualquier adversidad. Así hayan muchos los cuales estén en... Pero Cristo venció, Cristo dio la esperanza, Cristo es el que lucha la batalla. Por eso no en la situación, mas solo en la cruz de Cristo, en la cual Dios derramó su sangre por nosotros. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 214. Himno 214, pon tus ojos en Cristo. Oh alma cansada y turbada, sin luz en tu senda al Salvador mira y ve del mundo la luz es su faz. Pon tus ojos en Cristo, tan lleno de gracia y amor, y lo terrenal sin valor será a la luz de glorioso Señor. De muerte a Te llama el Salvador fiel. En ti no domine el pecado, hay siempre victoria en él. Pon tus ojos en Cristo, tan lleno de gracia y amor, y lo terrenal sin valor será a la luz del glorioso Señor. Jamás faltará su promesa. Él dijo, contigo estoy. Al mundo perdido ve pronto y anuncia la salvación hoy. Pon tus ojos en Cristo, tan lleno de gracia y amor, y lo terrenal sin valor será a la luz del glorioso Señor. Muy buenos días con todos los hermanos. ¿Cómo están? Hoy vamos a tener el servicio dominical, hoy 16 de febrero, por la gracia de Dios. Y también quiero saludar a todos los hermanos que están siguiendo la transmisión a través de las redes sociales o Jerusalén Radio en Bolivia. Queremos extenderles la invitación a que puedan participar aquí en el Salón de los Mineros, juntos de manera presencial, poder tener el servicio dominical. También quiero saludar aquí a los voluntarios que a poco van llegando y que son parte también de esta actividad. Voy a invitar, por favor, al hermano Wilber Ríos, quien va a orar en esta mañana. Oremos, hermanos. Señor Dios Padre, le damos en esta mañana, le damos las gracias, Señor, por permitirnos participar, Señor, en el culto de esta mañana, Señor. Gracias, Señor, por esta salvación que usted nos dio, Padre. Queremos darle las gracias también, Señor, porque cada día, Señor, usted está cuidando de cada uno de nosotros, Señor, en nuestra vida espiritual, Señor. También, Señor, usted ha permitido, Señor, el campamento mundial, Señor, en Sucre. Usted nos dio su gracia, Señor, para poder participar también, Padre. Señor, les rogamos, Señor, por aquellas personas, Señor, que han escuchado el Evangelio. Usted pueda traer, Señor, para que se puedan conectar a la iglesia, Señor. Juntos, Señor, queremos escuchar su palabra, Padre. Le pedimos, Señor, también por mis hermanos, por mis hermanas, Señor, que aún todavía no han, Señor. Usted mismo, Señor, pueda apresurar sus pasos, por favor, Padre. Señor, queremos rogarle también por las personas, Señor, que por primera vez llegan, Señor. Usted mismo pueda trabajar en sus corazones, Señor. Que puedan escuchar el Evangelio. Le pedimos, Señor, que en esta mañana también, Señor, usted mismo trabaje, Señor, en sus corazones de cada hermano, de cada hermana, de cada invitado, Señor. Señor, le damos las gracias, Señor, por su siervo, Pastor Andrés, Señor, por su esposa misionera Luz, Señor. Te cuide, Señor, por favor, su salud, como también su vida espiritual, Padre. Señor, en esta mañana permítanos, Señor, que su palabra pueda trabajar en nuestro corazón, Señor. Le damos las gracias, Señor, por este tiempo que nos da, Señor. Muy bendito, Señor, usted, Señor, Este tiempo, Señor, también traiga, Señor, a todas las personas, Señor. Le damos las gracias, Señor, en esta mañana y así oramos en el nombre de su Hijo amado, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Muchas gracias. En esta mañana, hermanos, tenemos el tiempo de los testimonios, ¿sí? Y por la gracia de Dios tenemos dos testimonios. Voy a invitar primeramente a una voluntaria quien ha estado participando de diferentes programas aquí en la iglesia, también en la fundación, en lo que es IYF, ¿sí? También ha sido parte, ¿no?, del programa del Encuentro Mundial, el Campamento Mundial. Voy a invitar por favor a hermana Milena Mollo, quien nos va a compartir su testimonio de salvación. Buenos días primeramente a todos hermanos, hermanas. Bueno, quiero agradecer también por este espacio que me dan para poder compartir mi testimonio de cómo yo recibí la salvación y también cómo fue mi experiencia como voluntaria. Bueno, primeramente quisiera compartirles, ¿no?, cómo era yo antes de asistir a la iglesia o ser voluntaria. Siempre a mí me ha tocado ser una persona muy que tenía que esforzarse por las cosas que quería obtener. Si yo quería algo, quería un juguete o no sé, alguna aprobación, sobre todo de mis padres, tenía que esforzarme mucho. Si quería recibir felicitaciones de mi padre, tenía que estudiar mucho. Si quería un juguete, tenía que trabajar. Siempre todo me ha costado mucho. Entonces, de esa parte, cuando yo escuché sobre la salvación, me costó mucho recibir que Dios mandó a su Hijo para que cubriera por todos mis pecados. Eso fue algo que a mí me... O sea, no puede ser algo tan bueno. O sea, yo tenía el pensamiento que tenía que dar algo más, o sea, tenía que darle algo al Señor, o sea, vivir muy perfectamente los 10 mandamientos que Él nos ha dado. Entonces yo cada vez que intentaba, fallaba, fallaba, mentía, contestaba a mis padres. Entonces yo decía, una persona como yo no puede entrar al paraíso, y eso me enojaba mucho a mí, porque yo siempre he soñado, ¿no?, con el paraíso, entrar ahí, pero decía, si voy a ir a la iglesia, tengo que cumplir los 10 mandamientos, no puedo fallar. Y entonces así intentaba una y otra vez. Y tenía el pensamiento de que Dios me puede perdonar una primera vez, segunda vez, tercera vez, pero no me puede perdonar una cuarta vez. Entonces, cada vez que yo intentaba, fallaba, fallaba y fallaba. Hasta que un día, hermana Vilna se me acercó a mí, yo doy clases de inglés en la fundación, entonces un día después de clases me dijo que quería compartir conmigo la palabra. Entonces yo siempre estoy presta a escuchar la palabra de Dios, eso sí, siempre lo tengo presente. Entonces ese día ella me compartió muy detalladamente todo lo que significaba la salvación, de cómo Jesús había cubierto todos mis pecados desde que yo nací hasta que yo muera. Entonces ese día para mí fue muy buena la noticia. Entonces yo le dije, pero ¿dónde está eso? ¿No? Y ella me mencionó diferentes versículos, pero me quedé con este especialmente, que es Hebreos 9:26. Se los voy a leer. De otra manera le hubiera sido necesario padecer muchas veces desde el principio del mundo. Pero ahora, en la consumación de los siglos, se presentó una vez para siempre por el sacrificio de sí mismo para quitar de en medio el pecado. Entonces yo me quedé mucho con esto que decía, para siempre, de una vez para siempre. Entonces ya yo pude entender que realmente Jesús vino, limpió nuestros pecados, y aún así, cuantas veces fallemos, Él nos ha perdonado. Entonces yo ya soy santo, justo y perfecto. Eso me costó mucho recibir, porque yo, como les decía, me tenía que esforzar mucho por lo que quería obtener. Y entonces obtener la salvación, algo tan precioso y algo tan que no se puede comprar con todo el oro del mundo, yo podía recibir y solo tenía que creer. Entonces me pareció tan buena la noticia que cuando ese día me llené de mucho ánimo y dije, todo el mundo tiene que enterarse de esto, todos tienen que recibir la salvación. Entonces También por esa parte me anoté como voluntaria para el Encuentro Mundial en Sucre y me sentí muy feliz. La verdad, cuando vi que los pastores que venían del otro lado del mundo, de Corea, venían solamente para anunciar eso, a la salvación, a muchos hermanos, ¿no?, que vinieron, voluntarios, y eso llenó mucho mi corazón. Cuando me sentía agobiada del trabajo que había, a veces es muy agotante, entonces recuerdo siempre el día en que me sentí muy animada porque todos podían recibir esta buena noticia, incluyendo también mi familia. Eso es lo que pudiera compartir. Muchas gracias. Hola, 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 sí. Bueno, escuchando, ¿no?, los testimonios de los voluntarios, actividades que realizamos acá dentro de la iglesia y la fundación, ¿sí? El objetivo más que todo es compartir, ¿no?, la palabra, que los jóvenes puedan descubrir el verdadero propósito, ¿cierto, hermanos? Nosotros hacemos muchas cosas, ¿sí?, dentro de la iglesia como IYF también. Entonces estamos pidiendo la gracia de Dios también para que muchos jóvenes puedan entender el Evangelio. Ahora también voy a invitar a la seminarista Cintia, que nos va a compartir también su testimonio. Adelante. Buenos días, hermanos. Sí, y me siento muy feliz por escuchar a Milena, ¿no? Cómo ella compartía sobre cómo Dios le permitió escuchar el Evangelio. Y un 31 de enero del 2013, y ese día llegando a la fundación, me dijeron fundación, pero había sido una iglesia y esa misma tarde me compartieron y ese mismo momento Dios me permitió escuchar, recibir el Evangelio, creer. Y desde el 31 de enero del 2013 hasta la fecha, Dios aún me mantiene dentro de la iglesia. Me siento muy feliz. Y este tiempo Dios me permitió y en el encuentro poder participar, ¿no?, dentro del área de auspicio. Y yo grandemente pude ver el trabajo de Dios porque Dios nos permitió y recibir en efectivo a nivel nacional como 70,000 bolivianos de empresas, hermanos empresarios también, y en productos alrededor de 30,000 bolivianos. Es mucho, ¿no? Entonces, como poco más de 100,000 bolivianos, tanto en productos como en efectivo, Dios me permitió. Pero yo no pude ver ese trabajo de Dios. Y antes de eso yo pasé dos situaciones. Y el año pasado, en octubre, yo me escapé de la iglesia. Yo no tengo maleta, pero yo agarré mis yutes. Yo tengo yute, ¿no? Porque voy a hacer donación en los mercados. Agarré mis yutes, coloqué toda mi ropa, me escapé de la iglesia. Pero Dios tuvo misericordia y a las horas Dios me permitió volver a La Paz nuevamente. Pero 2 días antes de viajar a Sucre, y yo me enteré a media mañana que mi mamá y mi hermanito menor se fueron a trabajar a Chile. Y yo cuando me enteré de eso, que hace una semana atrás de eso se habían ido, me sentí muy mal. ¿Y por qué se fueron? Pregunté. Ah, porque no hay plata, no hay dinero. Y mi papá falleció, ¿no? Hace unos 4 años. Y yo me miré y dije, pero yo tengo fuerza, yo puedo trabajar. ¿Por qué mi mamá tiene que sufrir yendo a trabajar a la cosecha, a otro país, con mi hermanito? Y mi hermano del medio se queda a vivir en mi casa en Santa Cruz con la moto, trabajando. ¿Por qué mi familia tiene que pasar eso? Pensé. Yo puedo así. Y ese día lo primero que surgió en mí fue, me voy a ir de la iglesia, así. Pero como soy débil espiritualmente, lo que hice fue llamar a pastor y a misionera. Pastor, me siento difícil. No quiero estar triste, pero estoy triste. Quiero irme así. Así me enteré. Y luego, Pastor Andrés solamente me decía, Dios quiere trabajar en auspicio, Dios grandemente está trabajando, Dios así también va a trabajar en tu familia. Avancemos, esa palabra me dio. A los minutos me llamó misionera Luz. No entiendo por qué está pasando esto en tu familia, sí. Pero Dios va a trabajar, tiene un propósito. Así, no me fui de la iglesia. Ya aparecía los 2 días en Sucre y con tanto trabajo me olvidé de mi familia, sí. Pero estos días, estando nuevamente en la iglesia, Dios me permitía esta palabra. ¿Me pueden acompañar, por favor, en el libro de 2 de Corintios, capítulo 4, versículo 17? 2 de Corintios, capítulo 4, versículo 17. En adelante. Porque esta leve tribulación momentánea produce en nosotros un cada vez más excelente y eterno peso de gloria, no mirando nosotros las cosas que se ven, sino las cosas que no se ven. Pues las cosas que se ven son temporales, pero las que no se ven son. Porque sabemos que si nuestra morada terrestre, este tabernáculo, se deshiciere, tenemos de Dios un edificio, una casa no hecha de, una casa no hecha de manos, eterna en los cielos. Y por esto también gemimos deseando ser revestidos de aquella nuestra habitación celestial. Hola. Hola, hola. Ya. Ya han pasado como desde el 2013, más de 10 años. Y hermanos, desde el día que Dios me permitió vivir en la iglesia hace ya poco más de 3 años, y yo jamás había valorado la iglesia en mi vida. Porque mi papá 2 veces Dios me disciplinó y una vez y tercera me azotó. Entonces llegué a la iglesia a vivir con un corazón como, Dios, ¿qué tienes conmigo? Hay tantas personas, ¿por qué tanto te fijas en mí así? Pero el día que yo me escapé de la iglesia el año pasado, hermanos, y cuando Dios me permitió volver, por primera vez yo empecé a valorar la iglesia. Me sentí como que la iglesia es un centro de rehabilitación. Y yo siendo tan perversa, tan vil, Dios me trajo y me educa en la iglesia, me enseña en la iglesia, me forma en la iglesia. Hasta el día de hoy. La iglesia a mí, a través de los siervos, me enseña el poder vivir delante de Dios, el poder servir a las personas, el mostrarme mi maldad. Así de esta manera, hermanos, y yo, si no hubiese sido por la iglesia, realmente no sé qué sería de mi vida así. Antes yo no podía hablar así, pero ahora agradezco a Dios que me haya permitido el poder vivir dentro de la iglesia. Y me gustaría que ustedes puedan invitar a sus hijos para que vivan dentro de la iglesia. Porque Dios a través de la iglesia nos forma como predicadores, como conferencistas. Por el área de auspicio yo me reúno con empresarios, coordino con ellos. A través del área de auspicio muchos empresarios este año, muchas señoras de mercado van a recibir el evangelio. Pastor Andrés en campamento de inglés me dijo, hermana Cintia, nuevamente convoque auspicio a nivel nacional el equipo de trabajo. $100,000 hay que conseguir para el grupo de danza. En julio van a ir a Corea. Dios, no es fácil así. Pero si Dios me mostró su obra en el encuentro en Sucre, ¿cuánto más no va a mostrar este tiempo así? Entonces sentí en mi corazón Mi familia ahora no estará así dentro de la iglesia sirviendo, pero un día ellos van a estar así. Por eso tenía mucho agradecimiento. Dios, tú ahora me permites servir al Evangelio así. Y yo sirviéndote, tú vas a cuidar a mi familia así. Y como aquí dice, porque sabemos que si nuestra morada terrestre, este tabernáculo se deshiciere, tenemos de Dios un edificio, una casa no hecha de manos, eterna en los cielos. También un día me encontraré con mi padre porque él recibió la salvación así. Entonces, por la iglesia, hermanos, Dios me enseña a través de los siervos a vivir delante de Dios. Ese es mi único miedo. Astutamente yo puedo vivir dentro de la iglesia. ¿Quién sabe? Nadie. Pero a través de los siervos de la iglesia me están formando de esta manera así. Así, hermanos, yo les quería compartir, ¿no? Dios como este tiempo está trabajando en mi familia, en mi vida también y en mi área que Dios me permite. Gracias. Sí, muchas gracias. Esta mañana vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza, por favor, para que puedan ir pasando. Vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza para que puedan ir pasando. De la misma manera queremos invitar a todos los hermanos, sí, aquí hay algunos espacios aquí adelante disponible. Por favor, si podemos ir pasando esos lugares, llenando esos lugares. De la misma manera también recientemente hemos tenido, ¿no?, lo que ha sido el campamento de inglés, ¿sí?, en la Universidad Mayor de San Andrés. Muchos jóvenes han participado, muchos jóvenes de verdad, ¿no?, han escuchado las conferencias, la palabra también del pastor Terry, y también muchos jóvenes aprendiendo un poco de inglés, también podían aprender a abrir el corazón y sobre todo, ¿no?, experimentar un poco de la cultura de lo que es de los Estados Unidos. De la misma manera, en el campamento mundial, en el encuentro mundial que realizamos, pues muchos jóvenes nos han acompañado. Entonces ha llegado el tiempo también de pedir la gracia para poder avanzar y que todos los jóvenes y que han participado se conecten con la iglesia, ¿sí? Hoy vamos a escuchar las alabanzas a cargo del grupo Canto de Esperanza y los vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos. Anduve en mi soledad, mas tu gracia fue mayor, me llenó tu amor. Mas tu gracia fue mayor, me llenó tu amor. Refugio a mi vida eres tú, seguro andaré. Tu regreso esperaré y por siempre a ti seré. Tu regreso esperaré y por siempre fiel a ti seré. Alejarme ya no puedo más, lejos de tu amor no viviré, porque tú eres vida en mi ser. Eres la esperanza de vivir, Jesús, porque tú eres vida en mi ser, Jesús, eres la esperanza de vivir. Alejarme ya no puedo más, lejos de tu amor no viviré, porque tú eres mi ser, Jesús, eres la esperanza de vivir, Jesús, porque tú eres vida en mi ser, Jesús, eres la esperanza de vivir. Sí, muchas gracias. ¿Escucharon bien? Sí, de verdad, ¿no? Dentro de la iglesia, dentro del encuentro mundial, también el grupo Canto de Esperanza estaba alabando y cantando, ¿cierto? Junto a ellos también estaba el coro Gracias, gracias a Dios, y el pastor Oxupar. Yo creo que todos hemos pasado un tiempo muy precioso, ¿cierto? De verdad, muchos hermanos llegaron, muchas personas llegaron, participaban durante la mañana, también en la feria de comidas y sobre todo en la parte de la tarde igual. Los jóvenes, Los pastores también, los jóvenes de diferentes países llegaron y juntos escuchaban la palabra. Había diferentes tipos de situaciones, pero gracias a Dios todo salió bien, ¿sí? Después de eso, acá realizamos, ¿cierto?, el concierto de K-pop y campamento de inglés. Dios nos ha permitido pasar un precioso tiempo. Ahora, hermanos, se vienen más actividades. ¿Ustedes sabían? Se viene primero el campamento para la familia, por si acaso. Quiero extenderles esta invitación a todos los hermanos para que desde ahora preparen su corazón y su tiempo y se inscriban en la oficina central, que está justamente, ¿no?, la mesa de inscripción frente a los ascensores, pues ahí pueden registrarse, ¿no? Es un campamento muy precioso que va a ser por más de 3 días. ¿Está bien, hermanos? Esto se va a hacer en Caranavi. También se viene el CLF, que se va a hacer en los Estados Unidos con el pastor Oxupar. Entre los hermanos desea participar y quiere más información, le invito a que puedan participar o pasar por la mesa de inscripción que está justamente frente a los ascensores. El día de hoy también en la tarde vamos a tener el taller de voluntarios de Good News Corps, voluntarios internacionales. Todos los hermanos que tal vez desean que sus familiares participen, sus amistades, les invito a que vengan aquí a este lugar y juntos podemos participar y escuchar también la palabra. ¿Está bien, hermanos? Sí. Entonces vamos a invitar ahora al grupo, al coro Nueva Alegría. Nos van a cantar, nos van a alabar 2 alabanzas, Tierra de la Palestina y Te exaltaré, mi Dios. Vamos a recibirlos, por favor, con fuertes aplausos. La sangre, preciosa sangre del unigénito de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Han en ti testigos mudos, que son los viejos muros de la Jerusalén. Viejas del unigénito Hijo de Dios. Exaltaré mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre. Eternamente y para siempre, Cada día te bendeciré y alabaré tu nombre eternamente y para siempre. Grande es Jehová. Y digno de suprema alabanza, y su grandeza es inescrutable. Te bendeciré. Y alabaré tu nombre eternamente y para siempre. Grande es Jehová y digno de alabanza. Y su grandeza es inescrutable. Cada día te bendeciré. Sí, muchas gracias. Por la gracia de Dios hemos tenido dos grandes actividades, hermanos, recientemente. El primero era el encuentro mundial que hemos realizado en Sucre y el segundo era justamente el campamento de inglés. Ahora vamos a presentar los dos videos resúmenes de estas dos actividades. Adelante con el video, por favor. I had a dream so big and loud. I jumped so high, I touched the clouds. Whoa, oh, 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 oh. I stretched my hands out to the sky. We danced with monsters through the night. Whoa, oh, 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 oh. except you. They all tell me that there's something strange. I don't wanna Everybody wants me to be who they want me to be except you. Sí. Hoy, después de en los anuncios, vamos a mostrar el video, ¿está bien? Por favor, mil disculpas. Vamos a escuchar la palabra de Dios, hermanos. Vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Ah, sí, buenos días hermanos, hermanas. Sí, buenos días. Esta mañana vamos a buscar el libro de San Juan, capítulo 9. Sí, libro de San Juan, capítulo 9. Aquí el monitor muy grueso sonido, sí, muy grueso. San Juan capítulo 9, desde el versículo 1 hasta el versículo 12 voy a leer, hermanos. Ya todos se encontraron, voy a leer. Juan capítulo 9, del versículo 1 hasta 12, voy a leer. Al pasar Jesús vio a un hombre ciego de nacimiento. Y le preguntaron sus discípulos, diciendo, Rabí, ¿quién pecó, este o sus padres, para que haya nacido ciego? Respondió Jesús, no es Tatasninchu huchallikorqanku chayri paychu nispa. Chanta Jesús kuticherqa mana paychu huchallikorqa, nitaq tatasninchu. Astawanqa chay hina nacekorqa Diospaq ruwaynin paypi rikuchisqa kanankupaq. P'unchayraq kasaqtin kachamuwaqpaq ruwawasninta ruwananchikpuni tiyan. Tutaqa chayamushanña. Chay pachataq ni pi imatapis ruwayta atinqachu. Kay pachapi kanaykama kay pachaj k'anchay kani nispa nirqa Jesusqa. Chanta niytawan Jesusqa thoqayninwan uchhika t'uruta ruwaspa ciego runaq ñawisninman jawiykurqa. Chanta payta nirqa, kunanqa riy Siloé nisqa estanque yakupi mayllakamuy nispa. Siloé niyta munan kachasqa. Ciego runataq rispa mayllakamurqa. Chanta rikusaq kutimurqa. Chanta kawsaqesnin tukuy payta ciego kasaqtillanraq riqsiqkuna ima nirqanku. Manachu kayqa tiyakuspa mañakuq karqa? Nispa. Wakin runas nirqanku arí paypuni nispa. Wakintaq nirqanku mana paychu nispa. Waqkunataq nirqanku payman rikch'akun nispa. Paytaqri nirqa arí ñuqapuni kani chay runaqa nispa. Chaymanta tapurqanku imaynamantataq ñawisniyki kicharikurqankuri nispa. Paytaq kutichirqa chay Jesús sutiyuq runaqa t'uruta ruwaspa ñawisniyman jawiykuwarqa. Niwarqataq Siloeman rispa mayllakamuy nispa. Rispa mayllakamurqani chay ratupachataq rikuyta atirqani. Chanta tapurqanku kunan maypitaq kasan chay runari nispa. Paytaq kutichirqa mana yachanichu nispa. Kaykama ñawirisunchis. Ñuqaypata wawasnin tiyan, mana ñuqa paykunata apaykachay atinichu, ñuqa kallpaywan paykunata apaykachay munani, makisniyta muqharini, mana ñuqa paykunata maqanichu, mana chayqa manchachillani. Chay mancharikuspa paykunaqa q'iwikunku. Makinta uqharispa ña qhaparisankuña. Wakinkuna uyarispa conferencia imaypi chaypi tiyan huk tema. Mamaypaq ukhunpi tiyan huk Hulk nisqa. Wawas qhawarispa wawas qhawarinku chayta mamaypaq ukhunpi Hulk tiyan nin. Chay q'umir runata riqsinkichischu payqa transformakun. Ñuqanchis wawanchista educanapaj mana atikunchu. Tatan maman chayta yachaspa, waway kay sonqowan tiyanqa chayqa sufrenqa, chayta yachanchis, chayta yachaspapis saqenchis mana allinchu kasan, wawaspis sufrin. Ima tatataj ima mamataj kusiypi kanmari, chayrayku corregiyta munanku. Imaynatá corregisunman? Parlaspa, allinmantapuni parlaspa, pero wawasqa ama uyarinkuchu, paykuna imata t'ukurinku? Tatay mamay mana yachanchu. Chantapis ñuqa ruwasqay astawan allin. Jina jinata paykuna t'ukurinku allin kasqanta. Mayqenta kasan chayta yachaspa educanapaj uj astawan difícil kasan doblay munayninta yuyayninta. Ñuqanchispis iglesianchispi kan uj fundación IYF tukuy riqsinkichis chay IYF ukhupi uj programa tiyan Good News Corp uyarinkichischu? Allin kaj grupo chayqa. Allin willaykunasta apaykachaspa ñuqayku paykunata yachachiyku y tukuy suyusman apayku. Chayrayku askha waynas munanku riqsiyta waj suyusta paykuna t'ukurinku paseamusaqku disfrutamusaqku nispa. Chayrayku chay waynasqa yuyayninpi tiyan waj suyusta riqsiy allin kasqanta. Chay programa nejta Good News Corp askha jóvenes inscribikunku chanta ñuqayku calificayku paykunata yachachiyku chanta yanapayku chanta chay waynasqa aprobanku chanta recién paykunata kachayku waj suyusman. Kay fundacionninchispi tiyan astawan pachajmanta kuraj suyuspi Africaman ima continente de Europa, continente Asiaman, kay Centroamérica, Sudamérica, Norteamérica tukuy suyuspi tukuy pachapi kapuwanchis sedesninchis chanta paykunata kachayku chunka killata, chunka ujniyuq, chunka iskayniyuq killata uj watata kachayku. Chay voluntariado Good News Corp pasajtin extranjeriopi waj suyuspi paykunaman gustan uj watatawan qhipakuy munanku chay qhipakunku. Pastoresmanta kasan chayta paykunawan parlarispa paykuna qhipakuy atinku. Chayrayku pastores waynas kutirimuspa voluntarios kay munanku waj suyuspi. Ñuqayku paykunata entrenaspa ñawpajta qhawayku titulosninta. Wakinkuna bachillerlla kanku, pero programanchis nejta waj suyusman kachanapaj uj kaj condición universitario kanan tiyan. Chayta qankuna yacharqankichischu? Mana universitario chayqa mana viajay atinkuchu waj suyusman. Wakinkuna ninku mana kayqa allinchu nispa. Paykunaqa bachillerlla kanku. Imaynatá paykuna jina apaykachanku ninku. Uyarisankichischu allinta kayta wawqi masis? Universitarios kananku tiyan chayrayku paykunata waj suyusman kachay atiyku. A veces ñuqanchis riqsinchis mayqen wawqi masiq wawanta paykuna ninku mana waway universitariochu paykuna iglesiapi nacikunku salvos kanku salvacionta entiendenku entonces paykuna mañanku entonces viajananta qhawarimunanta chay Good News Corpota pero mana bachiller kajkunata kachaykuchu. Imaraykutaq ma kachaykuchu paykunata? Judíos imaynata yachaqachinku wawasninkuta imaynata paykuna yachachinku paykunajta tiyan uj niy. Wawas imata mañanku? Ah, paykuna munayninkuta mañanku chayta mañasanku. Wawaqa challwata mañan chay judío tatasqa challwa qonankuta wawas riman paykuna yachachinku. Imatá yachachinku? Imaynatachus chawlla jap'inata paykuna ama qonkuchu. Wawas pescado mañanku chay kayqa challwa nispa paykuna kusisqa kasanku. Tatanpis wawanta qhawaspa ah waway kusisqa kasan tata mamanpis kusisqa kashan. Pero yachachiy waway jamuy nispa k'aspistus jap'ispa chayman q'aytuta wataykuspa chay q'aytu imata churaykuna tiyan uj anzuelota chayman choqaykusllapa pescay atinchu? Challwaman challwaman ima gustan? Khuru khuru gustan. Chay khuruta maymanta apamunqa maypichus abono tiyan chaymanta urqhunqa. Ah chayqa fiero q'apan. Chay khurupis millay kaspa hinan. Chayta hap'inanpaqpis wawasman mana gustanchu. Chayqa huch'uy katari hina. Cheqapunichari? Chay anzuelota hap'inanpaq imayna yachankichikchu imaynatachus chay khuruta hap'inqa? Qan chay kuru hap'ispa imata ruwanku? Chay khuru kawsashan. Chayta anzueloman churaykunan tiyan. Chay challwasqa chay khuruta qhawaspa mayupi kuyuykachan, chayrayku chay khurusqa mikhunku. Chay khuru ukhupi tiyan uj anzuelo, chanta recién challwata hap'iy atinchis. Jinata paykuna challwayay challwachiyta yachachinku, parlananku tiyan imayna k'aspitachus wawasnin necesitanku chayta. Imaraykuchus chay q'aytuta hap'ikachanchis, imaraykutaj anzuelo churanchis, chay lombriz imaraykutaj kawsasan, imarayku churanan tiyan, tukuy chayta parlanku, jina ninanku tiyan. Mana chayqa mana chayqa jasachu, chayrayku judíos jina parlanku, paykuna jina chayachinku. Astawan fácil maki oqhariy, seq'oy, seq'osas chayqa wawa mancharikun, jinamanta paykuna uyarikunku, chantapis jatunmanta rimarinchis, qhaparinchis chayqa wawasqa manchachikunku cheqapuni chari tatayqa phiñasqa sino kasan pay maqawanqa chanta ninku jinamanta paykuna uyarikunku chay iskaynejmanta ñoqapis jina ruwani jinaman ruwaspa sonqoy nanawan imarayku wawayta qhaparini imaraykutaj makita oqharini astawan allin mayqenta kasan wawqe masis uyarispa Mayqanta allin ka, allin ruwana kashan? Parlay. K'aspi apamuspa, imayna k'aspita? Imayna imaynarayku chay k'aspita apaykachanan tiyan? Chay khuruta churanan tiyan, kawsanan tiyan. Imaraykutaq kawsani? Ah, chay challwa chayta qhawaspa, chayta kuyukachasan chayta paykuna rinku chayta khani hap'iq. Chayta nispa wawas chayta uyari Tatan wawasninman jinata parlan chay, entiendenchu manachu wawaqa? Tata, imarayku chay k'aspita jap'inayki tiyan? Imarayku khuru apaykachanayku millay? nispa. Jina paykuna watuykachanku, askha watuykachanku. Tukuy watusqanta wakin tatasqa pacienciakuspa, t'ukurispa, ah, payqa waway jinata wawayta yachachinay tiyan, astawan allin kay. Jinamanta wawaypis ima waj p'unchaypi entiendenqa, wiñanqa, wiñaspa payqa sumaj yachayniyoj kanqa. Wawayqa ima niyta munan? Waway jatuyananta k'ancha kawsaynin manchay k'acha kanqa, warminwanpis allin apanakonqa, chantapis pay wawasninta yachachenqa, educanqa, imaynamanta? Imaynamanta pay kusiypi tiyakunmanri? Mana allin yachaqanqa chay tatasqa mana yachankuchu allinta yachachiyta. Ñoqa imaynatachus nini, astawan usqhay imata kasan? Maki oqhariy. Chayqa fácil. Chantá qhapariy, jatunmanta parlay. Ashkha jul llojsin, ashkha julkunas llojsin. Jinapis kunan paqarinpi jinata parlaspa kay sumajmantapuni. Imatá parlasani? Good News Corp chaymanta parlaspa ñoqa desviakusani. Good News Corp chaymanta parlaspa paykuna universitario kananku tiyan. Imaraykutaq bachilleresta mana kachay munankuchu fundacionninchis? Mana chayqa menospreciaychu ñuqayku kachayku, mana paykuna universitariochu kanku waq suyusman kachayku. Kurajmanta chay wawasqa kutirimunku ñak'arispa paykuna kutirimunku suyunkuman watejmanta. Waj suyuman kachay pasaje pachaj dólar, iskay pachaj dólareschu, chantapis tiempo saqey suqta killata, pusaj killata pisichu, ashkha tiempo. Uj tiempo saqespa chaymanta experimentanku, viajanku, chayrayku astawan allin kananpaj, allin paykuna yachaqani munankupaj, chayta t'ukurispa ñuqaykuqa averiguaspa universitarios kananku tiyan, chayrayku kachayku. Universitario kananpajqa paykuna bachiller lluqsinku, mana universidadman yaykuy atinkuchu, qolqe ganay munanku, negociante kay munanku, allin kasan, chaypis allin, chaytapis kachay atinku. Pero universidadman yaykun chay waj kawsaytaj. Bachiller kanankama, secundaria kanankuma, tatan, maman paykunata tanqanku. Chantapis paykuna tanqasqa avanzanku. Hatariy, sayariy, estudiay, maypi kashan cuadernoyki, maypi p'achayki kasan. Hinata paykunaqa tatasninku kallpaspa paykunata guianku. Chanta paykuna estudiaspa apruebanku. Chanta universidadman yaykuspa, imayna kawsayta universidadpiri? Universidadpi tatan maman sayariy nispachu p'achata qun? Ujinataq universidadqa, universidadqa libre. Tukuy imapi chay universitarioqa t'ukurinan tiyan. Uj tiyan sumajmantapuni chanta paykuna decidinanku tiyan kawsayninpi. Imatachus yachaqanqanku chaytapis decidinanku tiyan. Semanapi hayk'a clasetataq uyarinqa chayta, chanta tareas tiyan, horarionpis 24 horas imaynata apaykachaqanku, paykuna chayta decidinanku tiyan. Chayta deciditawan chaypi consecuencia tiyan. Fracaso, llaki, tukuy chayta apaykachanku, chayta paykuna yachaqanku universidadpi. Chayta yachaqaspa kawsayninpi wiñanku, chanta maduranku. Universidadman yaykuspa imaynata paykuna t'ukurinku? Tukuy kay allin kasan, kusiypi kasanku, mana hinachu. Askha qolqeta gastaspa uj watata, uj watapi resultados lluqsin. Universidadpi ni pi tanqanchu, ni pi obliganchu, pay decidinan tiyan. Wakin waynasqa horario 24 horasta apaykachaspa organizakuspa, wakin waynastaq fiestaman rinku, kaypi askha fiesta tiyan universidadpi, chaqapunchari. Universidadpi askha fiesta tiyan, tomaspa, discotecaman rispa, chantapis novion, novian tiyan. Tukuypatachu tiyan novian, novio. Imaraykutaq paypatapis mana paypis munan, novian kanata khuska purispa, viajaspa. Pitaq chayta decidin? Pi decidin? Tatan mamanchu decidin? Mana, pay decidin. Chayta decidispa consecuencias paypatapis kanan tiyan. Llakiynin kanchik, paypis chayta allin yachinan tiyan. Tukuy chay uj proceso universidadmanta chay pasan. Chayta pasaspa, chanta uj wata, iskay wata, kinsa wata, tesis ruwanankama, examen ruwanankama, tukuy chayta pasaspa, chay jovenqa recién kapun, recién tiyapun titulun. Imayna titulun? Licenciaturapi chaqapuni chari. Chanta astawan patapi titulan tiyan, chay titulun kallanmantaq. Hina chay proceso kasan. Mana tukuy hinachu kanpis chay proceso hinata chayqa yanapan madurananpaq. Mana chayqa facilchu. Entiende atinkichikchu chayta, hermanos? Imaynata yachaqanku? Mana facilchu, imaynatachus ñuqa t'ukuruni chayqa. Wawa kasaspa, callepi purispa, waway Coca-Cola rantiy munankichu? Ari tatay ninku. Coca-Cola rantiy munanchu? Chanta kuna risun iglesiaman kunan paqarin, tatan apamun autopi, wawasri automan wicharinku, tatan chanta imata ruwan? Manejan, manejaspa 30 phaninita uj phanita iglesiaman chayamunku palabrata uyarinku. Tukuy hap'iqkuna chay apoyota tatanmanta mamanmanta mana chayqa jasachu. Mikhusqan, p'achallikusqan, apaykachasqan, estudiasqan mana chayqa jasachu. Wawan wiñaspa universidadmanta lluqsin imata chanta pay ruway munan? Payqa Coca-Cola rantiy munan, allin mikhunata mikhuy munan, tukuy ima chay ima kashan? Qolqepaj. Jaqayman rinapaj maymanpis riy munan chay ñawpajta tatay autonpi apaykachawaj kunan waynaña imaynamanta chay atinman maymanchus riy munan chayta auton tiyan. Mikru imarayku jina difícil chay chhika runa sapa kuti sayaykachan rinay tiyan autoyta rantisaj kunanqa. 10,000chu autoqa? 20,000chu? Autoqa pachajchu? Mana jinachu. Tukuy imata tatanmanta jap'in chayqa mana chayqa jasachu. 100% tukuy imata jap'in chayta. Juch'uy kasaspa nima entiendenchu, pero wiñarispa joven kasaspa universitario kaspa chanta empresaman yaykun chaymantapacha yachaqan. Tukuy ima jap'isqay tataymanta mamaymanta mana chayqa facilchu, mana jasachu. Chaypaj askha kallpakuna auto rantiypis, chayqa 15,000 junu dólares. Kunanqa uj almuerzo rantinapaj mayman chayanapaj p'achallikunaypajpis mana ima jasachu. Jinata paykuna yachaqanku cheqapunchari. Kaypipis uyarispa kay La Pazpi mana askha llank'ana kanchu cheqapunchari. Kanchu llank'ana? Kanchu manachu kan llank'anas? Mana kanchu. Nichu llank'anapaj tiyan llank'anas? Empresaman llank'aj yaykunapajpis chayqa mana jasachu wawqe masis. Pero tatasqa tukuy ima ruwarqanku chanta atiendenku wawasninkuta. Tatasninkoqa yachanku tukuy kayta. Jinamanta paykuna maduraspa, jina ima niyta munan maduray? Ima niyta munan maduray? Mana facilchu kay kawsaypi kawsay. Ni ima kay pachapi facilchu. Tukuy ima cuestan, tukuy kay cuestan. Niraj madurasaspa t'ukunchis. Imaynata t'ukurinchis? Kayta ruway atini. Ah, ñuqa kayta ruway atini. Jinata jich'aykuspa, estudiaspa, llank'aspa, ganaspa, ñuqa kayta ruway atini. Jina t'ukurinku. Chanta kay pachapi chaypi paykuna qhawarinku, yachaqanku pisimanta pisi jina paykuna jatunyanku. Kay Gunius Corpi ñuqanchis ñuqanchispata tiyan uj condición. Universitario kananku tiyan. Universitario kaspa ñuqayku kachayku waj suyusman. Tukuy universitarios mana ima ch'ampapis kanchu. Paykunajtapis kallantaj llakiykunasninku. Pero porcentaje pisi. Paykuna chay nejta yachaqanku. Yachaqanku decidiyta chantapis responsabilidadnin kananpaj. Chanta kay pachapi mana atikunchu sapa imata ruwakuy atin necesitakun necesitakunku tantakuyta amistadesninwan runamasninwan paykuna necesitanku chay apoyota chay waj runaspata chay pachapi kawsaspa sapa matikunchu chayrayku paykuna necesitanku waj runa yanapananta paykunapaj chay yanapayta wajmanta jap'inankupaj paykunaqa uraman sonqonku churananku tiyan. Kay injusto nispaña pay injusto ñuqa justo kani imarayku ñuqa q'ewikunay tiyan nispa pero kay pacha ujinataj ima jap'inapajpis yanapata jap'inapaj juch'uyananchis tiyan humillakunanchis tiyan. Ah, ñuqa yachayniyuq kani razón tiyan tukuy ima allin kasan pitaq yanapanqari? Chay runa gustanchu? Mana gustasunkichischu jap'iyta. Justo kanchis kanpis humillakunanchis tiyan. Ñuqa necesitani yanapanawankuta. Kay, kay pachaypi yachaqaspa ujmanta uj. Kuna paqarinpi San Juan jisq'on t'aqata ñawirinchis. Kay San Juan jisq'on t'aqapi ñawirispa kaypi uj ciego nacikusqanmanta pacha lluqsisan. Kay ciego nacekusqanmanta pacha ñuqanchismanta parlasan. Qankuna mana ciegochu kankichis, kanpis allin qhawakunkichis. Chiqapuni chayri mana ciegochu kankichis. Mana ciegochu kankichis, allin qhawakun. Pero kay San Juan jisq'on t'aqapi imaraykutaq parlasan kay ciegomanta? Kayqa ñuqanchismanta parlasan. Kay ciego nacekusqanmanta pacha ñuqanchis sina sapa ujnin qankunamanta kunan paqarinpi kunan paqarin uyarispa pastor mana ñuqa ciegochu kani allin qhawani pastor Andrés qanqa qan coreano kanki qan parlasanki ñuqa allin qhawani hinatachus t'ukuriwachis kanpis. Kay ciego nacekusqanmanta pacha sapa ujniykichis kankichis ñuqanchis kanchis. Kay ciego nacekusqanmanta pacha pay paqarikuspa ma ima qhawayatirqachu. Imata qhawaq pay? Imata qhawayatinri? Ñawisniykichis wisq'aychis imata qhawankichis? Wisq'ankichisñachu ñawis imata qhawankichis? Ima qhawakun? Empanada qhawakun, nipis yarqhaywan kasan. Ima qhawakunri? Nisinu ñawisniykichis wisq'ankichischu, ñawisniykichis wisq'aspa wisq'ankichischu? Ñawisniykichis wisq'ankichischu? Ima qhawakunri, wawqi masis? Laqhayay. Chay laqha ukhupi chantapis t'ukurin yuyay yuyari. Tukuy ima naqankuna yuyaychasqaykichis t'ukurisqaykichis mana chayqa cheqachu chayta parlasan. Chay ciego nacikusqa mana mana imapis kanchu. Payqa yuyaynillanpi apaykachan. Tukuy imata yuyayninpi apaykachan. Mana chayqa kanchu. Kawsayninqa laqha ukhupi. Chay laqha ukhupi imaynatá pay qhawanman sut'itari ma qhaway atinchu. Chayrayku tukuy ima paypaj yuyaykachasqan tukuy ima falso. Kawsayninpis falso. Chay ciego nacikusqanmanta pacha sapa p'unchay pay limosnata mañakuspa imaynatá t'ukurinqa pay? Tukuy kawsayniypi hinatachu kawsasaj manchay llakiy kayqa. Hayk'aqkamataq ñuqa mañakunay tiyan? Imaraykutaq tatay mana yanapawanchu? Chantá pay parlan, chantapis yuyan, yuyaykachaspa. Bibliapi nin tukuy ima yuyayniypi apaykachasqan cheqachu falsochu? Falso chayqa. Kaypi ñawirisunchis uj chijllayninta. Jesús rishaspa rikorqa uj runata pichus nacekusqanmanta pacha ciegopuni kasqa. Yachachisqasnintaj payta taporqanku, Yachachej Señor, imajtintaj kay runaqa ciego nacekorqa? Tatasninchu juchallerqanku chayri paychu? nispa. Chantá Jesús kuticherqa, Mana paychu juchallikorqa, nitaj tatasninchu. Astawanqa chay jina nacekorqa Diospaj ruwanasnin paypi rikuchisqa kanankupaj. Kay discípulos ukhupi Jesuswan parlaj kanku, paykuna paywan khuska purispa, paykuna Jesús rishaspa chay runata rikorqa ciego kasqanta, chantá pay chay kamachisnin watorqanku. Imaraykutaj pay ciego nacekunri? nispa. Pay sajrachá, pay juchallikorqachá. Mana, mana paychu kanman karqa chay tatasninchá juchallikorqanku. Chayrayku payqa jina ciego nacekun nispa watorqanku. Qankunapis kawsayniykichispi purispa, kawsaspa qhawankichis, chay discípulos jina qhawankichis. Qhawaspa qankunapis parlankichis cheqapuni chayri. Imaraykutaj kawsayniypi kay? Imaraykutaj kay? Imarayku negocio ima imarayku aylluy Chantapis imatapis qhawankichis, hinata qankuna qhawaspa parlankichis. Imata parlankichis qankuna chayta qhawaspa kawsayniykichispi? Nisunman, kunan kutin ñuqa viajanay karqa Sucreman, Campamento Mundial Sucreman, kanchu manachu kan pasaje? Mana pasaje kajtin imata parlankichis? Ñawpajta quejakunkichis tataykichismanta mamaykichismanta chanta? Imaraykutaj makanchu? Mana qolqe kanchu cheqapunchari? Mana qolqe kajtin imayna sientekunkichis? Pobre kani, miserable kani, hinata t'ukurinkichis. Qankunapis alquiler tiempo pagana chayamusajtin mana alquilankichischu. Imayna sientekunkichis? Nichu imatapis sientenkichis? Ah, paganay tiyan kay dueño manchay sajra chay hina exigiwan. Nichu pay yachan imaynachus kasani chayta? Llank'asani. Mana imatapis malli ruwasanichu. Astawan tiempota qowankichisman, imarayku tiempota hina ruwanri? Wawasninku. Mana qoyatinkichikñachu wawasniykichisman, imayna chayrayku wawasniykichis sientekunku? Chanta paykunapis ñak'arinku sonqon nanan. Onqonqa chayri, kunan paqarinpi, pipis onqoykunman chayri, pi onqoykun chay? Ñuqa iglesiaman hamusani, imaraykutaq onqoykuniri? Salvo kani, Diospaj wawan kani, imaraykutaq onqoykun? Hinata wakinkuna parlanku, nisinu qankuna hinatachu parlankichis. Pero hinata pichus parlan, imatachus qhawan, tukuy ima qhawasqanta, chantapis imaynatachus sienten, tukuy chayta parlanku. Kaypi discipulospis chay ciego nacikusqanmantapacha qhawaspa parlarqa, paysina huchallikun. O tatasninchus huchallikurqanku, chayrayku kay castigota payqa hap'isan, kay ñak'ariyta. Kunan paqarinpis qankuna t'ukurinkichishchu? Imaynata t'ukurinkichis? Tukuy imata qhawarispa qankuna imaynata t'ukurinkichis? Imata ninkichis chanta? Uchikan t'ukuriychis wawqi masis. Allin t'ukuriy atinkichischu? Uj tiempotachu qusqaykichis iskay chininita. Ñuqapis kay kawsayniypi kasan. Imata nisaniri? Imayna sientekusan kay? Kaypipis qhawarqa. Chanta discipulosnin parlarqanku. Chayta uyarispa Jesús kuticherqa. Jesuspis chayta qhawaspa, chay runata qhawaspa nacikusqanmantapacha ciego kasqanta Jesús kuticherqa. Qhawarisun kaypi, imaynatataq Jesús kuticherqa? Discipulosnin waturqanku kanpis paychu huchallikurqa, tatasninchu sajras karqanku hina waturqanku. Imarayku, imapaq? Imaraykutaq pay hinata nacikurqa? Jesús chayta qhawaspa imata kuticherqa? Kinsa chijllaynin qhawarisun. Chanta Jesús kuticherqa, tarinkichischu? Kay ñawpaqpi sino qhawarimuychis. Kaypi rikurichisanku. Khuska ñawirisun. Jesús imatachus kuticherqa. Khuska ñawirisun. Uj, iskay, kinsa. Chanta Jesús kuticherqa, mana paychu huchallikurqa, nitaq tatasninchu. Astawanqa chay hina nacekurqa Diospaj ruwanasnin paypi rikuchisqa kanankupaj. Jesús imata qhawarqa? Chay ciegota qhawaspa Jesús imata nerqa? Pay sajrachu karqa, chayraykuchu hina paqarikun? Tatasnin suwaschu, estafadoreschu karqa, chayraykuchu wawan hina nacekurqa? Jesús imaynata kuticherqa? Mana payqa ni pay ni tatasnin huchallikurqankuchu. Imarayku hina pay nacekurqa ciegori? Imaraykutaq hina kasan? Kawsayninpi. Jesús imaynata kutichin? Kaypi ñawirisaq. Qankuna ñawirinkichisña, uktawan ñawirisun uyariychis. Chantá Jesús kuticherqa, Mana paychu juchallikorqa, nitaj tatasninchu, astawanqa chay jina nacekorqa Diospa ruwanasnin paypi rikuchisqa kanankupaj. Diospaj ruwanasnin paypi rikusqa kananpaj. Dios llank'ay munan chay ciego nacekus chay ciego runawan. Kunan paqarinpi qankuna munankichischu Dios llank'ananta kawsayniykichispi? Amén. Entonces qankuna ciego kanaykichis tiyan. Munankichischu Dios llank'ananta kawsayniykichispi? Chayrayku chay runa jina ciego kanaykichis tiyan. Munankichischu chayta qankuna wawqe masis ciego kayta? Paralítico jina, divorciado, on, cáncer onqoyniyoj, estafasqa kay. Chayta qankuna munankichischu? Manakuna munankichischu. Ari ñuqanchis aychanchisman mana gustanchu, tal vez gustanchus. Pero kay chijllay, kay jisq'on t'aqapi imata parlasawanchis? Chay hatun allin kaqkunastachu o hatun ch'ampastachu, hatun llakikunastachu? Kay ciego kawsayninnejta Dios munan llank'ayta nin. Chaypi qhawachikuy munan Diospaj munayninta. Astawan Jesús chayta qhawaspa, Diosta qhawaspa, imaraykutaj Dios jinata kay runata ciego nacicherqa? Mask'aspa Diospa sonqonta cheqatapuni Diosqa maldecitachu munan kay runata? Diosqa Diosman mana kay runa gustanchu. Jinata t'ukurispa, jina mask'aspa Diospa sonqonta kunan paqarinpi, imarayku saqerqa Dios Dios nichu munakun chay runata? Dios k'acha kajkunallatachu munakun? Diosqa justo kajkunallatachu munakun? Imaynataq qankuna chayta qhawarinkichis? Diosqa justusllatachu munakun cheqan kajkunata? Diosqa coreanosllatachu munakun? Diosqa abogadosllatachu munakun? Jinachus kanman chayqa, mana abogado kajkunaman tukuyman rayos urmanqa. K'acha kajkunalla, k'acha kajkunallachu parata hap'iyatanqanku o intita? Hina kunan paqarin inti k'ancharimun, pita k'ancharin ruphay? Abogadosllamanchu? K'acha kajkunallamanchu? Tukuyman k'ancharin intiqa. Dios tukuyman gracianta qospa, imaynata t'ukurispa mask'aspa Diospa sonqonta mana hinachu kasqa. Diosqa kay runatapis munakullantaj. Pero imaraykutaq pay nacekorqa ciegori? Chay ciegoj kawsaynin mana qhawakunchu, llakiycha, chantapis wajcha. Jinapis Diospata tiyan waj ruwaynin. Dios kaynejta llank'ay munan. Munan qhawachikuyta. Diosqa llank'anqa chay runawan. Jesús rejsispa, Diospa sonqonta rejsispa parlarqa. Mana chay ciegochu juchallikorqa, ni tatasninchu. Imarayku nacekun pay ciego? Wawqe masis, chayta qankuna kutichimuy atinkichus, imarayku pay ciego nacekorqari? Dios qhawachikunapaj Diospaj obranta, amén. Kawsaynikichispipis kikillantaj, hermanos, kunan paqarinpi kawsaynikichispipis kikillantaj kay isq'on t'aqa jina, imaraykutaj kawsayniykichispi tukuy kay tiyan? Imarayku tiyan? Creey atinkichischu kunan paqarinpi kayta? Ari, kunan paqarinpi kayta creey atinkichis. Kaytapis Dios qhawachikuy munan. Kay situaciontapis Dios kaypipis llank'ay munan. Mana ñoqallapichu, familiallaypichu, tukuy nejpi. Tawa chijllaynin qhawarillasuntaj. P'unchayraj kasajtin kachamuwajpaj ruwanasninta ruwananchejpuni tiyan. Tutaqa chayamushanña, Chaypachataj ni pi imatapis ruwayta atenqachu. Kay pachapi kanaykamaqa kay pachajpaj k'anchay kani, nispa nerqa Jesusqa. Ñoqa k'anchay kani kay pachajta nin. Imaynatataj ñoqanchis parlanchis? Kay ciego nacekusqanmantapacha pa imatapis qhawanchu tukuy ima laqha paypajqa chay laqha ukhupi imaynata pay qhawayatinmari payqa yuyaynillanpi apaykachan yuyayninta apaykachaspa chayqa mana cheqachu chayqa falso ch'akun cheqa kaspa hina pero chayqa yuyaynillanpi Hayk'aqta pay qhawayatinmari? Ah, payman k'anchay k'anchaykuriqtin. Pitaq chay k'anchay kay kawsaymanta kasan? Jesús. Jesús kasan k'anchay kay kawsaymanta. Kunan kunan paqarin ñuqanchispis ñawisninchis kichasqa kasan kanpis qhawanchis sut'itapuni. Ñuqanchis llank'aspa, qullqi hap'ispa kusiypi kananchista hina t'ukurinchis. Qankunata kanchu planniykichis? Imaynatataq tiyanaykichis chay plan tiyan? Planeashallankupuni qankuna kawsayniykichispi. Pero wawqe masis, chay chay sacha runaqa paypis yuyaykachan, apaykachan ñuqhina kawsasaq nispa. Pero ñuqanchis parlanchis chayqa mana chiqachu kasqanta. Hayk'aqta ñuqanchis chiqa kaqta qhaway atinchisri? Luz k'ancharimuqtin. Kaypi Jesusqa k'anchay kay kawsaymanta. Chay ciegoqa tukuy kawsayninpi limosnata mañakuspa hinata payqa t'ukurisan. Q'aya astawan pichus quwanqa, q'aya kawsayniy astawan allin kanqa, llarqhaynichu kanqa. Hayk'aqkamataq ñuqa hinata tiyasaqri? Mana yachanichu. Paypis hinata t'ukurin. Pero uj p'unchay pay tarin Jesús, pay tarin. Tarispa Jesús parlan. Ciego nacekusqanmantapacha kawsayninta kawsan manchay phutiy. Kawsayniykiqa ma imapis qhawankichu. Imaynata estudiawajri? Imaynata ganankiri? Chanta imaynata casarakunqa payri? Pitaq paywan casarakunmanri? Mana llank'anchu, mana allin gananchu, matikunchu. Jesús chayta qhawarqa, chanta pay chay ciegowan parlarqa. Jesús munan kunan wawqe masis imata munan? Chay ciego hinallapunichu tiyanaykichista limosna mañaspa, llakiypi kanaykichista, hinatachu munan Jesús? Mana sino, mana sino. Jesús imata munan? Chay runawan tinkuspa imata munan Jesús? Jesús nichu munan imatapis? Ch'inllachu kasan qankuna hina? Hermanos, Jesús imata munan chay runapaqri payta qhawarispa? Jesús munan allin kawsayta paypaq. Chay runapaqpis mana limosna mañaspa tiyakunanta, mana wajcha tiyananta, paypis llank'aspa, waj runasta apaykachaspa, chanta casarakuspa, wasinta ruwaspa, ayllun ruwaspa, chanta wawasninta yachachispa, familiasninwan, chanta Señorta alabaspa, chay kawsayta munan. Jesús munan uj allin kawsayta chanta kaypi parlasan, kaypi ñawirisunchis suqta chillayninta. Chayta niytawan Jesusqa thoqayninwan uj chhika t'uruta ruwaspa ciego runaj ñawisninman jawiykorqa. Chay ciegota qhawaspa Jesús imatá ruwarqa? Thoqaspa payqa t'uruta ruwarqa. Thoqayninwan t'uruta ruwaspa chayta ñawisninman chay ciegojman churarqa. Mana allin yachanichu imaraykuchus pay chayta ruwarqa mana allin yachanchischu, pero Bibliapi hina qhelqasqa kashan. Thoqaspa jallp'api t'uruta ruwarqa, chay t'uruwantaj ñawisninta chay ciegota jawiykorqa. Qankuna chayta qhawariyatinkichikchu kunan? Chay ciego niraj Jesuswan tinkusaspa kawsaynin limosna mañakuspa kawsaynin karqa. Ma ima suyaypis kanchu paypaj. Pero Jesuswan tinkuspa mana ñuqanchis entiende atinchischu jallp'aman thoqaykuspa t'uruta ruwaspa chay ciegoj ñawisninman jawaykorqa. Qankuna chayta qhawariy atinkichischu? Chay t'uruta ñawisninman kunan churaykun. Qankuna nisinu kaypi kaypichu kashankichis, wajnejpisinu kashankichis. Culto tukukojtin zona surman sinu rinkichis altomanchus. Chay t'uruta ñawisninman churaykorqa. Imayna sientekun ñawisnin? Ñawisnin q'oñi, chay thoqaynin q'oñillaraj imayna sientekunri? Ñawisninman churaykuspa chanta parlarqa qanchis chislayninta qhawarillasuntaj. Chanta payta nerqa, Kunanqa riy, Siloé nisqa estanque yakupi mayllakamuy, nispa. Siloé niyta munan kachasqa. Ciego runataj rispa mayllakamorqa, chanta rikusaj kutirimorqa. Chanta chay t'uruta ñawisninman jawiykuspa imatá parlarqa Jesús, hermanos? Riy, Siloé nisqa estanque yakupi mayllakamuy, nispa. Qankunaman parlasunkichisña, riy chay Siloé estanqueman. Qankunamanpis parlasunkichisña. Imatataj nin? Imata ninkichis kunan? Ñawisniykichispi nichu chay t'uru tiyan? Ñawisniykichisman chay t'uru churaspa Jesús imata parlan kunan paqarin? Riy mayllakamuy chay Siloé estanquepi. Qankunamanta kutichinkichis qankunamanta imata ruwawaqchis kunan qankuna? Kutichimuwaychis, imaynata niwaqchis? Kutichimuwaychis. Tatan imaynatachu yachachin wawanta? Waway k'aspi apamuy, chay k'aspipi hiluta chay q'aytuta watan. Chay q'aytu tukukuyninpitaq anzuelo tiyan, chay anzuelo hina kanan tiyan. Chay Chantá khuru apamonqanku, chay wawanqa chayta uyarin. Imaynatá uyarin wawan? Arí, tatay. Arí, cheqapuni jinata uyarin, jinatachu uyarin? Sapa rato watuykachan. Imarayku k'aspiman churanari? Nichu fierropi churayatsuman? Nichu wajnajpi churayatsuman? Ay, aburrisqa kani, waj ladoman ripusaj. Jinatachu nin? Wawanqa ma uyarinchu. Cheqapunichari wawqe masis, ma uyarinchu. Tatan imata ruwanri? Hamuy, ujmanta uj payman nin entiendenankama. Chayqa mana jasachu, hermanos, cheqapunichari Jesús parlarqa chay ciego nacekusqanmantapacha imaynata kutichinqari? Riy, mayllakamuy chay Siloé estanquepi. Payqa si nenqachu, arí nenqachu Siloé. Maymanta ñuqata kachasawan hinatacha parlanqa. Imatá Jesús ñuqawan parlasani? Ñuqa imatachá ñuqapaq ruwanqa nispa nini, pero paytaq nisawan rinayta mayman rinan tiyan? Chay Siloé mayuman. Ñuqa qanqa munankichu ñuqa wañunayta chaypi? Hinatacha parlanqa. Qanqa munankichu ñuqa chaypi ñak'arinita? Askha kutita chay hina parlanqa. Iglesiapi kasaspa, hermanos, askha kutita uyarispa palabrata, ah, kayqa Biblia, pero kawsayniy ujinataj, kawsayniy ujinataj. Palabrata uyarispa iglesiapi, ah, chaykamalla uj kawsayniy ujina, Bibliallapi chay kasan palabraqa. Askha kutita kawsayniypipis wawqe masis, kunan kuti tukukapuña chay Encuentro Mundial Sucrepi qallariyninpi ñuqayku munarqayku ruwayta ma waqniqpi. Chayqa sutikun Centro de Convención Sucre llaqtapi. Sucremanta 20 chinini viajana karqa autopi. 15 20 chininipi rin karqa. Gobernación pata tiyan uj centro, centro de convención sutiyuq. Hatun pationqa qayna wata chaypi ruwayku campamentota inglesmanta. Manchay hatun pationqa chantapis tiyan edificiosnin, uj edificio, chay edificiopi tiyan chayman yaykunku 1200 runas hina, iskayniqpi sapa salonpi 600 runa apaj capacidad ninqa, chanta ukhuman yaykuspa waj salón kallantaq, chayman 300 runas yaykuyatinkuman, tiyan waj salón kallataq chaypi 150 runas yaykuyatinku. Chay ladonpi waj edificio kallantaq, chaypi 750 runas chayman yaykuyatinku, chantapis cocinan hatun tiyan, comedoresnin tiyan. Chaypi ruway munarqayku kay encuentro mundialta. Chay salonqa manchay hatun gemelo hina, 600 600ta chayta tantaykuspa hayk'a runa yaykunkuman, uj 1200 runas. Pero chaypi hatun tarimata armananchis tiyan, chay salonpi armaspa tarimata, chaypi espacion chinkarenqa. Chayrayku ñuqayku chaypi instalaspa tarimata, chaypi yaykun, uj 1000 runalla yaykuyatinku. Hayk'a runa yaykuyatinri? 1000 runaslla. Ñuqanchis astawan astawan tanqaspa yaykuspa runasta uqharispa participas hinamanta hasta uj 1500 runata ima yaykuchisuman nispa t'ukurirqayku. Hayk'a yaykunkumari? Uj 1500 runas yaykunkuman hina t'ukurirqayku. Pero uj p'unchay Pastor King Gimson chayamun chayta qhawarispa, pero chay p'unchaypi bloqueasqa kasarqa Cochabambapi. Yuyakunkichischu? Chaypi bloqueasqa kasarqa, mana La Pazman ñan karqachu, chanta nitaq combustible karqachu Boliviapi. Chay p'unchay Pastor King Gimson Coreamanta chayamun, Pastor Gabriel Kim Argentinamanta paywan chayamurqa, Pastor Perumanta paywan chayamun. Paykuna qhawaspa, imata qhawarqanku paykuna? Bolivia qhasa, kaypi guerra civil sino kanqa, hinata ñuqayku chaypi t'ukurirqayku. Chantapis mana kanchu combustible, sut'iyanan tiyan uj tutata, iskay tutata. Pastores tukuy chayta yuyaychaspa, imata yuyaycharqayku? Encuentro Mundial Sucrepi transporte kanan tiyan, kay ciudad, kay llaqtamanta kay centro convencional kama hamunanku tiyan. Apaspa mana combustible kanqachu, imataq kanqari? Chay llaqtamanta centro convencional kama ma combustible kanchu, ma diesel kanchu, pitaq apawasunmanri? Chayqa hatun ch'ampa, chaymanta pacha cambianku planta. Mana chay centro de convención pichu kanqa. Matikunchu. Chanta Polideportivo Garcilaso chayqa llajta ukhupi kasan. Amapis combustible kanchu llajta ukhupi kasan. Hamuyatinku llajta masis. Chay llajta ukhupi hospedakuspapis hoteles qayllapi kasan. Mana combustible kanqa chay paykunaqa purispa chakipi chayamuyatinkuman hina t'ukurirqayku. Chanta ñuqayku pastores decidiyku uj nejllapi kanqa maynejpitaq encuentro mundial kanqari Polideportivopi. Chayta decidispa chaymanta lluqsin amén aleluya chaymanta lluqsin ima lluqsin amén aleluyachu lluqsin sunquchismanta ñuqayku tukuymataña wakichiyku chay patiopi kanqa chaypi standpis tiyan salonpis tiyan comedorpis tiyan máquina industrialpis tiyan tukuy ima tiyan gobernación chayta 100% apoyanqa ni imapi gastasunchu ñuqanchisqa pero pastoresta qhawarispa paykuna chayuspa chaynejqa mana kaypichu kanqa maynejpi kanqari Polideportivopi. Polideportivopi kanchu cocina salones kanchu polideportivo ni ima kanchu ujlla tiyan chayta uyarispa ima lluqsin sunqunchispi amén aleluya chaychu lluqsin lluqsin imarayku hina decidinkuri ñuqayku ñawpaqtaña tukuy ima t'ukuriyku organizayku imaraykutaq cancelankuri mana combustible kanchu kanpis pero allin kasan chay centro convencionpi ruway qayllalla imaraykutaq hina cambiankuri pero qankuna participankichis chay encuentro mundial Sucrepi hayk'a runasta rirqankuri nichu qankuna noticiasta ñawirinkichis hayk'a rinku maypi chay noticia lluqsin hayk'a runas nichu noticia qankuna qhawankichis chay noticiapi chaypi suqta waranqa polideportivopi 6000 runas junt'a kasarqa chiqapuni chayri hawapipis mikhuna feria karqa manchay junt'a kasarqa ashkhas wawqi masi waj suyusmanta chayamunku paykuna qhelqamuwanku tukukusqanmanta allin kaj campamento mundial waj suyusmantapis ninku waj watasmanta chayrayku ima paykunaman gustarqa allin kaj campamento ninku qankuna imaynata qhawarinkichis imaynata qankuna chayta qhawarinkichis k'achituchu kasarqa tukuy qankuna rirqankichis allin kajchu karqa allinchu ari wakinpaq mana hospedaje karqañachu paykunallapaq mana allinchu tardekama paykuna purirqanku pero kuraqninmanta turismota ima sala Uyuni salarman rinku pachaj runas hina chayman viajanku allin ninku paykuna tukuy paykuna allin ninku manchay hatun kanpis chanta chay polideportivo qayllalla hospedaje karqa chaypi voluntarios paykuna chakipi chayataq kanku chay polideportivopi qaylla uj teatro karqa chayrayku tukuy ima k'achitu kasarqa kunan kuti voluntariosqa Bolivia suyupi phisqa pachaj 40 participanku hayk'a phisqa pachaj 40 La Pazmanta 801 voluntarios La Pazmanta askhas rirqanku kunan paqarinpis uyarinchis testimonio hermanamanta pay voluntariadopi kasarqa manchay kusiy quwayku manchay kusikuyku askha waynas chayamunku kay San Juan Nueva t'aqapi qhawarillasuntaq Jesús chay hina munarqa chay runa kusiypi kawsakunanta chanta parlarqa makis T'uruta ñawisninman churaykuspa pay parlarqa, Riy, mayllakamuy. Maypi mayllakunan tiyan? Maypi mayllakunan tiyan, hermanos? Bañunpichu? Maypi mayllakunan tiyan? Santa Cruz llaqtapichu? Oruropichu? Maypi mayllakunan tiyan? Estanquepi. Uyarispa riy chay Siloé estanquepi mayllakamuy. Payqa ma qhawanchu, payqa yuyaynillanpi apaykachan. Payqa uyarin estanque Siloé kasqanta hatun qocha hina. Ñuqa yaykusaj, maynejta yaykusaj? Mayllakuspa maypitaq lluqsisaj, mayman lluqsisaj? Qhaway atinchu manachu? Lluqsispa astawan ukhuman yaykunqa chay imayna kanqari? Astawan ukhuman yaykunqa imayna kanqa? Payqa wañunqa chiqapuni chari. Hinata pay yuyaykachaspa uyarispa riy mayllakamuy estanque Siloepi. Chayta uyarispa pay riyta munanchu manachu, hermanos? Pay riyta munanchu manachu? Qankuna palabra uyarispa ruwayta munankichischu manachu? Chayqa chocan. Takawanchis, Chay hermana Cintia kunan paqarin imaynatachu nin pastor nej julio killapi danzakuna hayk'aqtaq auspicios hap'inqankuri? Hayk'a? Chaypi 100,000 dólares chayta uyarispa amén, aleluya ninkuchu? Hinatachu ari ninkichis? Mana facilchu. Kikillantaq chay ciego nacimientomantapacha chayta uyarispa Jesús munan ñuqa yaykunayta estanqueman. Ñuqa wañusaq chayri, ñuqa fracasasaq chayri, nisinu chayqa allinchu. Chayqa hatun choque. Pero pay chayta uyariytawan chay ciego nacikusqanmantapacha imata ruwarqa kaypi qhawarisun. Qanchis t'aqapi lluqsin kayqa. Chanta payta nerqa, kunanqa riy Siloé nisqa estanque yakupi mayllakamuy nispa. Siloé niyta munan kachasqa ciego runataj rispa mayllakamorqa chanta rikusaj kutimorqa. Jesús mana yachanchu ñuqa ma qhawanichu imaynata risaj pitaq mana pusawanqanku chay ñuqa yaykusqa yakuman imayna kanqari? Hinaqa yuyayninman hina chayqa manchayta takaykachan. Pero uyarispa pay imata ruwarqa? Rin. Rispa kuna ñawirisun kaypi qhawarisunchis. Kay kuskanimanta Ciego runataj khuska ñawirisun. Chanta payta nerqa, kunanqa riy Siloé nisqa estanque yakupi mayllakamuy nispa. Siloé niyta munan kachasqa. Ciego runataj rispa mayllakamorqa, chanta rikusaj kutimorqa. Yuyayninpi imana karqa, estanqueman yaykusaj, maynejta ñuqa lluqsimusaj, astawan ukhuman yaykusaj chayri wañusajchus, fracasasaj, chinkachisaj. Chay yuyayninpi tiyan, t'ukuyninpi tiyan. Pero Jesucristo rimaynin imata nin? Riy, mayllakamuy chay estanque Siloepi. Yuyaynin uj rimay tiyan. Yuyaynin nin chiqa kaspa hinan wañunki, fracasanki, sufrinki, tukuy imata chinkachinki. Mana allinchu. Pero pay Señor Jesucristo rimayninta uyarispa, niyninta uyarispa, Jesús chiqa kaq, Jesús k'anchay, payqa chiqapaqpuni. Yuyaynillay, yuyayniy, t'ukuyniy, falso. Sacha yuyayniyqa, chaymantapacha payqa nin, chaymanta payqa risqa, chanta rispa mayllakorqa chaykamalla. Payqa mayllakuspa imaynatachus nin hinata. Chanta may yachanchischu imachus kasqanta. Pero payqa rispa mayllakamun, imaynata kutirimun? Payqa qhawarispa kutirimun. Ñawpaj kikinchu? Ujinataj kutirimun payqa. Ma askha wawqe masis jamunku iglesiaman, uyarinku, jamunku, imaynachus kikillantaj kutiripunku, mana ima cambio kanchu. Ashkha hermanos jamunku iglesiaman, uyarinku, imaynatachu yaykumunku salonman, kikillantaj paykuna kutiripunku. Ma qhawankuchu ima diferenciatapis. Imarayku ma qhawankuchu ima diferenciatapis paykuna? Mana chay ciego jinatachu paykuna ruwanku. Chayrayku ma qhaway atinkuchu, ma qhawankuchu. Uj watataña kanku kikillataq, phisqa wata kashanku kikillanpuni, chunka wata kikillanpuni kashanku, iskay chunkaña kinsa chunka watataña kikillanpuni. Tukuy kawsayninpi iglesiaman jamun, llank'an, diezman, ofrendan, aleluya, amén, alabanku, takin, yaykumun, kikillantaq kutiripun, ma qhaway atinchu, aburrikunku, aburrikun. Imataq iglesia diferencia tiyan? Imata iglesia qowan? Ma ima qhaway atinchu. Aburrisqa kawsayninqa. Chanta Diosqa ma chaypi llank'ay atinchu, ma llank'anchu nin. Chanta manaña ujtawan kutirimunchu iglesiaman. Askhas aburrisqas purinku. Chay ciego nacikusqanmantapacha paypis uyarerqa. Uyarispa askhata payqa chocan yuyayninwan, tukuyninwan. Chanta Señor Jesucristo palabra, mayqentaq cheqa kaq kasan wawqe masis? Mayqentaq cheqa kaq? K'anchay. Chay k'anchay cheqa kaq kasan. Chay laqhayay yuyaylla. Sufrenqa, fracasanqa, kusisqa kanqa, tukuy ima ciegospa hinalla chay yuyaynin apaykachasqanqa. Kunan p'unchaypi askha runas mana Jesuswan, mana k'anchaywan yuyaynin yuyaykachanku, hinata tiyasaj, hina ruwasaj, hina kanqa, hina kanqa. Tukuy chayta paykuna yuyaykachanku. Mana cheqachu chay kasan wawqe masis. Chay ciego uyarispa ripusaj. Mayman ranqa? Chay Siloé estanqueman. Chayqa peligroso kaspa hina, t'ukuyninman hina, wañunmanpis hina kasan, chinkachinmanpis imata hina kasan. Pero mana chay cheqa kaqchu, mana chayqa chayqa sachalla yuyayninpi. Chayta uyarispa payqa ripun Siloé qochaman. Kunan ñawirillasuntaq pusaj chisllaninta. Chanta kawsaqesnin tukuy payta ciego kasajtillanraj rejsejkuna ima nerqanku, Manachu kayqa tiyakuspa mañakoj karqa? Nispa. Wakin runas nerqanku, Arí, paypuni, nispa. Wakintaj nerqanku, Mana paychu, nispa. Wajkunataj nerqanku, Payman rijch'akun, nispa. Paytajrí nerqa, Arí, ñoqapuni kani chay runaqa, nispa. Imaynata paykuna vecinosnin rejserqanku? Mendigota hina, ciego, phutiypi tiyajta, mayma ñawpajman kawsayninpi qhawakunchu. Pay hina karqa. Kunan runasqa iskayanku. Imarayku paykuna iskayanku? Payqa cambian, uj hina kunanqa. Ñoqa kani. Paytaj nerqa, arí, ñoqapuni kani chay runaqa. Pitaq karqa pay? Ñawpajta ciego. Chantapis kunanrí payqa manaña chay limosna mañakujchu. Kunanqa llank'ayatin, estudiayatin, casarakuytapis atin. Casarakuy atinmanchu manachu? Wakinkuna tukurinku ma casarakuy atinichu nispa tukurinku. Chay ciegopis hinatasña t'ukurerqa. Nisino kusiypi tiyay atinichu. Mana ñoqa ima allin ruway atinichu. Hinatachu t'ukurinkanpis. Pero kunan chay ciegoqa atin casarak atinchu manachu casarakuyta? Nichu atin? Chay ciego kunan atinchu estudiayta manachu atin? Kunan universidadman yaykuy atinchu UMSAman manachu? Yaykuy atin cheqapuni chari tukuy imata kunan ruway atin. Ujinataj kaypi ñawirillasunpuni astawan chunka chijllayninpi. Chaymanta taporqanku, Imaymantataj ñawiyki kicharikorqankuri? Nispa. Chunka ujniyojpi qhawarisun. Runas watuykacharqanku imaynamanta pay qhawasqanta. Imarayku qan cambianki? Ñawpajta mendigo pobre karqanki, mayma ruwayataqchu. Kunan ñuqa qhawani cambiasqanta, imaynata pay qhawan, hinata paykuna watuykacharqanku payta. Paytaq imaynata kuticherqa? Khuska ñawirisun, 11ta, 1, 2, 3. Paytaq kuticherqa, chay Jesús sutiyuq runaqa t'uruta ruwaspa ñawisniyman jawiykuwarqa, niwarqataq, Siloeman rispa mayllakamuy nispa. Rispa mayllakamurqani, chay ratopachataq rikuyta aterqani. Amén, hermanos. Imaynataq qhawarqa? Imaynatá pay kuticherqa? Kawsayninpi imaynatataq Diospaj obran qhawarqa? Diospaj obranta imaynataq qhawan? Qankunajta kanchu Diospaj obran kawsayniykichispi? Qankuna qhawankichischu cambiota kawsayniykichispi? Imaynata pay cambianri? Imaynataq qhawanri? Qankunata watsunkichisma chay imaynata qankuna kutichiwaqchis? Ñuqa ofrendani, ñuqa diezmani, ñuqa alabani Señorman. Ñuqa temprano chayamuni pichani, hinatachu ninkichis? Imaynata qankuna qhawankichis? Ñuqa 10 watataña iglesiaman congregani. Imaynamanta qankuna kutichinkichis? Chay ciego imaynata kuticherqa? Phuti kawsayniqa. Mendigo ciego, may imapis kanchu ñuqapaqqa. Uj p'unchay Jesús ñuqata niwan, imata niwarqari? Riy mayllakamuy, ñuqataq rini mayllakuni, ñuqataq qhawayatini. Chay testimonion paypata, hermanos. Amén, wawqi masis. Kawsayniykichispipis tiyan Diospaj obran. Kawsayniykichispis tiyan cambio cheqapunchari. Runasqa ñawpata qankuna hina karqankichis, ñawpata pay hina karqa, ma creenichu, mana qanchu kanki, mana qanchu kanki. Kawsayniykichispipis Dios munan qhawarichikuyta, llank'ayta. Chanta runasqa qhawanku, ah, chay runaqa Diospaj runan, chay hermanoqa Diospata, mana ñawpaj hinachu. Kay Diosqa, qankuna Diospatachu kankichis, imaynata cambianri? Yachachiway, yanapaway, imaynatachus cambian. Ñuqapis chayta qhaway munani. Runas watukunqanku ari. Qankuna niqta askha runas riqsinqanku, imaynatachus Dios llank'an, imaynatachus cambian kawsayninchis chiqatapuni. Mana allin yachaqanqanku chay wata, 5 watataña hamunku, 20 watataña hamunku, 50 watataña pichaspa, sirvispa, kawsayninkupi mana cambios kanchu. Chayta watuspa, Dios imaynata llank'an? Dios imaynata llank'an? Ofrendan, diezman. Dios imaynata llank'an? Temprano hamun, pichan. Imaynata Dios llank'an? Participan campamento mundialpi. Wakinkunari mana hina yachaqankuchu allinta. Mana yachankuchu allinta. Imaynata kutichinku paykuna? Pero chay ciego nacikusqanmanta pacha, imaynata pay kutichin? Ñuqa khuway runa karqani, ciego, ma ima kanchu, ma ima kanchu, ma ima suyay kanchu. Jesustaq niwan, imata nirqa Jesús? Imata nirqa Jesús? Riy estanque, estanque, Siloé estanqueman nispa nin. Kawsaykichispi qankuna wawqi masis uyarispa Diospaj palabranta, qankunapis, qankunajtapis tiyan yuyaynikichis, tukuynikichis, chaytachus sapankichis, hinachus kanqa, hinachus kusiypi kankichis, contentos, k'achitus. Pero wawqi masis kunan paqarinpi mana k'anchay chay laqhayaypi, chayqa sacha. Jesusqa k'anchay kawsayninchispi, chayta uyarispa, palabrata uyarispa, guía, iglesia guianta, chayqa mana allin kaspinan, chay guiata uyarispa, kawsaynipi mayma futurotapis qhawanichu, fracasasaj, wañusaj. Pero kunan paqarinpi chay ciego nacimientomanta nerqa, mana kayqa yuyaynillay, mana chiqachu kayqa falso. Ñuqa uyarisaj, ripusaj. Chanta payqa uyarispa rin mayllakamun, imaynata pay kutirimun? Ah, payqa qhawarispa kutirimun. Kunan paqarinpi qankunapis wawqi masis, qankunata tiyan t'ukuyniykichis yuyayniykichis, allin kaspa hinan, k'acha kaspa hinan, pero mana k'anchaywanqa tukuy ima falso wawqi masis. Qankuna ruwankichis kanpis imatapis tarinkichis mana kusiy kanchu. Kunan paqarin uyarispa Diospaj palabranta, Dios, iglesia guianta uyarispa hap'ispa iglesia guianta kawsayniykichispipis kanqa cambios chiqatapuni. Qhawankichis Diospaj ruwayninta, chayta qhawaspa, iskay kutita qhawaspa, kinsa kuti qhawaspa, tawa kutita qhawaspa, astawan jasa wawqi masis chiqapuchari. Kunan paqarinpi tukuy wawqi masista Dios bendecichun, chantapis qhawachun kawsayniykichispi qhawaychis hatun obrata Jesucristota oraspa tukuchasunchis. Tata Dios, kunallan chay encuentro mundial tukukun Sucrepi, karqa askha situaciones ñak'ariykunas, ñuqayku t'ukurirqayku hina kanqa, hina ruwasunchis, chiqatapuni uj hina chaynejta tariyku, tukuy dificultadeswan tinkuyku, nima ruway atirqaykuchu, imaynatachus chay encuentro mundial Diospaj plannin karqa, Dios astawan munan evangeliota uyarinankuta, Dios kicharin hatun punkuta chay autoridadesmanta, llaqtakunamanta, wawqi masikunata, voluntarios ima. Tukuynejmanta Dios bendicionninta chayachirqa chanta qhawachiwanchis hatun obranta. Kunallan campamento inglesmanta kallantaq Pastor Terrywan Estados Unidosmanta chay grupowan chayamurqanku Universidad UMSApi, chaypi waynas 800 waynas chaypi inscribikurqanku, chanta participaspa khuska uyarinku Diospaj palabranta kay mundo del corazonmanta, chanta iglesiata riqsispa, fundacionninchista riqsispa, paykunata sunqunku kichasqa kasan. Tata Dios kunan paqarinpi uyariyku kay ciego nacimientomanta, ñuqayku chay ciego nacimientomanta espiritual kayku, t'ukuynillayta, yuyaynillayta, apay, yuyaynillay apaykachaj kawsayninta, chay ñuqaykuta apaykachaspa, chay mendigo hina, waqcha hina phutiypi mana kanchu chiqa kaq, ma kusiy kanchu kunan paqarinpi uyarispa Jesucristo k'anchay kay kawsaypi. Hap'isaqku guianta palabranta, chaypi Dios llank'anqa. Qhawachiwasaqku kawsayniykupi, kunan paqarinpi graciasta quyku, orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén.